Assalamualaikum Sobat Wirausahawan. Hari ini seperti biasanya kita akan melakukan tutorial penggunaan sebuah mesin. Hari ini adalah waktunya tutorial mesin emboss. Mesin emboss dari mesinbuatsandal.com memiliki standarisasi khusus sehingga mampu menghasilkan hasil motif dan merek yang baik dan mudah terbaca. Mesin emboss ini dapat digunakan pada berbagai bahan seperti kulit, kain, kertas, spon, karet, dan lain-lain. Cara penggunaan mesin emboss motif ini sangatlah mudah. Mesin ini bekerja menggunakan aliran listrik menuju elemen untuk proses pemanasan platnya. Suhu derajat panas mesin ini bisa kita atur sendiri agar mendapatkan hasil embossan yang baik seperti yang kita inginkan. Sobat dapat membuat plat matras sendiri dengan bahan aluminium dan juga kuningan. Plat matras biasanya dibuat dengan mesin CNC, di mana mesin ini dapat membuat motif dengan sangat detail. Bila sudah tersedia semua kebutuhannya, kita bisa menghidupkan mesin emboss dan menyetel suhunya. Selanjutnya kita memanaskan juga plat matras tadi berbarengan dengan panasnya mesin ini. Bagian yang akan panas nanti hanyalah bagian tumbukan dan plat, jadi berhati-hatilah pada bagian tersebut. Setelah panas, kita masukkan plat tadi dengan bahannya dan langsung saja kita press. Kita tekan tuas tersebut hingga mencapai bawah. Kita press sekitar 1 menit atau 2 menit. Kita tunggu. Bila sudah panas, tidak memerlukan waktu sampai 1 menit. 30 detik itu sudah cukup. Panas yang dibutuhkan adalah sekitar 150 watt atau 200 watt sesuai keinginan. Semakin besar watt yang digunakan, maka akan semakin cepat penggunaannya. Jika selesai, coba kita angkat tuasnya. Kita coba ambil, hati-hati karena platnya masih panas. Kita coba lihat hasilnya. Ini dia. Baiklah, itu tadi tutorial mesin emboss motif hari ini. Bila Anda tertarik pada mesin emboss kami, silahkan untuk menghubungi kontak pada deskripsi di bawah. Kunjungi website kami mesinbuatsandal.com dan segera hubungi nomor admin yang tertera pada website. Baiklah, terima kasih banyak sobat-sobat sudah menemani kami untuk melakukan tutorial. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.